Saluton carai, mi filmas la antomediton el labor chambro post iri alla comunumo de Amsterdamo, all'officeio, che ricevi mian certigilon pri mia statuso kiel amsterdamano. La punto estas che mi ricevis la certigilon en quar lingvoi, comprenebla nederlanda, kai poste la hispana, la itala, kai la turca, minezia skial. Mia naskij attestilo, el italio, ne validas, char gi ne estas en la giusta lingua. Char la itala ne giustas. Giustas la nederlanda, tutte compreneble, kai la angla, la franza, kai la germana. Estas iom ironie che tio casas giuste al mi pensas, sed kion fari? Do, mi racconto stion la venontan foion ciam mi devas prelegi cae clarigi cio estas lingvo politico cae cial gi gravas. Ja, tutte opportune. Do, resto con ni, cun meditu, con ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ci vespere mi volas preni el tiron el tractajo kiun mi usis malofte. Esperanto kai Volapük. 1889-1890. Temas pri la unua tractajo fakte. Kai mi legos el pagio 267. Sep. Sed por cio estas la genio de signoro Schleier? Credeble tie ci ien gi sin montris? Sed ne. La genio de signoro Schleier ne trovis necessa fari cun sia el pensajo ia in provo in practicain. Cai Volapük restis tute morta. En gi oni povas scribi, sed presca un eniu povas en gi. Paroli. Carai subtenantoi, carai amicoi della meditoserio, ni devas concedi che la pregranda, la plei granda parto della tractajo esperanto cae Volapük estas tute malactuala. Gia signifo riposas en la spuroi de sia tempo. Sed quelcfoie estis quelcae rimarcui cioi povas inspiri cum mediton. Cai ien uno, cio estas uno ella cefai malsimilagioi inter signoro Schleier cae Zamenhof. Do la el pensinto de Volapük, de Volapuko, ne el provis gin practice. Do shainas a mi tre interessa rimarco citiu de Zamenhof nome che opportunas nenur el pensi ion en la detaloi, sed ancao consideri la practican us eblezon de la el pensajo, cae fin fine la utilezon. Cae aparte mi volas rimarchi che buscia lingvo devas esti parola lingvo, ec se gi lancigas kiel plan lingvo scribe per verco. Do Zamenhof ciam pripensis tion, cae li estis unu ella malmulta in la historio de interlinguistico. Do quelcfoie la plei gravai partoi de el pensajo estas tute antau niai oculoi, sed ni ne ciam estas pretai vidi ilin. Au almeno tio estas mia sperto. Dankon pro via atento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.